Vawituk Pathienin hun ṭha le hun lawmum tak el a mi pek a. Ei ngirhmun, ei thil tawng mek khawvel pumpui le a bik tak elin India ram sunga khawm hi ei la hriet ngai lo national lockdown ti hai ei tuok lei hin hi kohranhai khawm inkhawm huna khawm inkhawm thei ta lovin, rawngbawlnahai khawm sukchawlin a hei um a, poi ei ti seng a. Chuong kara chun hi Pathienin hun ṭha mi pek a, a bik tak elin Independent Church of India Ministries Board remruotna in hi bengvarthlak tak elin hi hieng harsatna popo kara hin kohran mipuihai le ngaithlatu lo ngaithla nuomhaiin an inthlir le an inen thei ding tiin live-a online ministry rawngbawlna kawt fel tak el an hung hawng hi kohran ta ding khawmin malsawmna a nih ti ei hriet a. Chuleiin hi hmalakna kawnga buoipuitu le sawlbikhai popo kuoma khawm a hmasan lawmthu ka hei hril ni sien la. Chu el khela chun vawituk hun hin a bik tak elin kohran bing bika program siema buotsai ni leiin Independent Church of India kohran memberhai popo hi kohranhai ditsakna leiin Executive Secretary mawphurna pek ka nina le inzawm hin hi a ram telpui, a kohran telpuiin hieng anga harsatna le mangangna ei tuokna kawnga hin tu el khawm lunginzinga um lova, beidawng le thlaphanga um lova, ei Pathien mi humhimna, ei Pathien mi vengna le mi ṭhuoina a thar tak ela ei chang seng theina dingin ei insung hmuna tuol ei suok thei ta nawh, inkhawm khawm ei thaw thei ta nawh, chuong kara chun ṭawngṭainahaia thei tawp elin insantuo ei ta, Pathien iengkim thaw thei, mi hmangaitu, ei lunginzing lai huna khawm mi ṭhangpui vartu hnai zing neituhai ei ni ti hrein ṭawngṭaina in nasa tak ela insan zuol dingin kohran mipuihai le ngaithlatu ditum takhai Pathien hmingin ei infiel a nih. Le Pathien thu vawituk huna ei hei suklang nuomhai tiemna hei nei zawm nghal ei ta. Ei Pathien thu ei hang suklang nuom hmasa tak el chu Johan bung 14-na chang 1-na thu chau hei tiem ei ta. Tiem ei tih. Bible ka ei tiem hi Bible Society of India tuta edition nuhnung tak, Jubilee edition kha a nih. Tiem nghal ei tih. In lungril lunginzing naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Ti le Philippi bung 4-na chang 5-na le chang 6-na hei tiem sang ei tih. Lalpa chu a hnai a, ienga khawm lunginzing naw ro. Iengkima ṭawngṭaina le hninain lawmthu hril sa peiin in dithai chu Pathien kuoma inhriettirin um lem raw se. Sam-a mi hang tiem ei ta. Sam 46-na lo hei tiem nawk ei tih. Chang 1-a inthokin hang tiem ka tih. Pathien chu ei inhumhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih. Ei Pathien thu tiemhai Lalpan ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Kan Pathien, zangaina lalṭhungpha inṭhung mi hmangaitu, vawituk huna khawm hin hi Independent Church of India Ministries Board hai remruotna la suk dik le la suk puitling thei dingin hi internet fe thlenga rawngbawlna nei thei dinga hun ṭha i mi pek hi kan lawm a, lawmthu kan hril che. Khawvelin harsatna lien tak el kan hmasuon zing a. Rambung hausa le rambung retheihai khawm ang khat rawngin hi tulaia khawvel fang suoka um coronavirus lei hin inkhawmnahai khawm sukchawlin a um le inzawmin hi remchang nangman i mi siem pek a. Mani inhmunhai inthawka nangma thuchahai ngaithlak theina le kohranhai inpawlkhawmna hmangruo i mi siem pek khawm hi ropui kan ti leiin lawmthu kan hril bawk che a nih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawituk huna hin khawvel hmun hrang hrang kan hang thlir a, kan hang en chun hi hripui nasa takin leng hin ni tin elin thina za tam takin an tuok zing a. A na thar le natna hri nei man kan pung pei bawk a. Sawrkar tinhai kan inveng tawh a, theitawpin hma kan lak zing a chu mihriem thiemna le varna hi tawp chin nei hlak a ni leiin Lalpa, vawisun hun chen hin hi hripui hin khawvel sak le thlang, sim le hmar a mi tawk buoi tak zet a. Chuong kara khawm chun nangman hun ṭha i mi la pek a, i thu lan hril tawk theina ding hun i mi pek lei khawm hin ropui kan ti a, lawmthu kan hril che. Hi natna leia harsatna tuoktuhai popo, hi natna leia thina leia sungkuo le u le nau inṭhehai popo kuoma khawm vawituk hun hin i zangaina le i ṭhatna a tharin indawngtir la. Nangmain khawvelin ei pek ang ni lo thlamuongna an sungkuohai thlamuong dingin le hi natna indar pei dangna dinga hospital-a doctor thawktuhai dam, nurse le an ṭhangpuituhai popo vel natna ṭium taka inthawk khawmin nangman veng hima thlamuonga ṭhuoi ding chen kan ngen che. Kan ram sawrkar ṭhuoitu le kan ram hotuhai khawmin sawl tak elin sum le puonhai ngaituoin a vengna dingin hma an lak a. Khawvel sawrkar tam tak elin hi natna inṭan dan le a damdawi dinghai zawngtuhai khawm an um mek a nih. Chuonghai popo kuoma khawm chun nangman ṭha ei ti ni chun hi hripuia inthawka invengna ding damdawi khawm mi thiem bik a zawngtu le ngaituotuhai kuoma nangman inhriettir ding chen i zangaina ṭhangpuina kan ngen sa bawk che a nih. Hi hripui kan tuok meka inthawk hin i nauhaiin nangma kan hung bel zuol theina ding che le i nauhai hi lunginzing le beidawng el dinga um ding kan ni naw tia kan umna hmun senga nangma thilthawtheina le nangma hratna min thuom thar ding chen i ṭhangpuina le i umpuina lawmthu hril pumin Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Pathien thu ei zuk ngaithlak inthawk khan vawituk huna ei thupui dinga ei ngaituo tlang ding le ei hril nuom tak el chu lunginzing naw ei tiu ti hi kohran mipuihai le ngaithlatuhai popo el hi, hi chungchang thu hin ei thupui ding, ei hril nuom tak a nih ti kha ei lo hei hriet hmasa ei hang nuom a nih. Hi coronavirus chungchang thu hi a hming ei lam nasa ta em em el a. Ṭhalai pawl lai dam, pavanglai pawl hai lai dam, annawleh nupui papui hai khawma a hming ei ngai ringawt el khawm hi, a hming ei hriet ringawt el khawm hi, ei ning an tel tawk ta awm de aw ka ti a. A ṭhen lem chun ei ngai nghawk tieng a ni ta ka ring a. Chuleiin chun vawisun hun khawm hin lo thei lovin hi a hming hi ei lam a lo ṭul khawma, annawleh hripui tia ei lam a ni khawma inhre thei mei ta. Hi hming hi TV po po ei en a, chanchinbuhai po po ei en chun a thunawn vawng elin thu thar a um ta nawh. A khawvel hi sim le hmar, sak le thlang a dap suok vawng ta leiin ning tel um zawng khawmin a fe a nih. A nghawk pawl laia ei lo ṭhang a ni khawma ka hriet ti hem a, a kei vawisun huna ditsakna changa chanvo neitupa khawmin a hming lam lem hi chu ka nghawk ve ta. Team khat seng ei nih. Amiruokchu ei khawvel a dap sip tlat leiin ei tlan suok el thei naw leiin ei lo hril khawma ei hriet thiem ding ti chu ngaithlatu ditum takhai ei hin ngen hmasa a nih. Kohranhai ditsakna zarin nitin office-a kai pawlin ka ṭhang ve a. Kei lem chu ina hang um ṭawk ṭawk hi thei lo. Nitina suok hlak ka ni hrih leiin harsa ka ti em em el a. Chu kei anga harsa ti khawm tam tak ei um ka ring a. Hi hripui lei hin a ṭhen chun fiemthaw thiem tam takhaiin fiemthaw thawna damin ei hmang ta bawk a. A ṭhen ta ding chun hla phuok phana dam ei hmang ta bawk a. Sawrna chin tawk chu ei nei tawm tam tawl ta khawp el ka ti a. Amiruokchu vawisun hunin ka hei hril sa nuom chu, hi hripui inleng lei hin khawser ei thaw a. Ei khuol, ei le ei venghai, ei unau khaw danghai hung lut ding damin dang tuo tuo a ei thaw a. A rapthlak khawp el a. Chau chu a ni ta nawh. District ei inser tuo a. District pakhat a inthoka district dang state khat seng seng khawmin fe paw thei ta lo. State tinin ei state hai khawser ei thaw seng a, state danga khawm ei lut thei ta nawh. Ramri dai ei insak fut el an ta. Ban ei hriet rawp rawp. Bharat ban ei ti, India ram pumpui ban khawm ei hriet. E khai, lockdown, national lockdown ti lem hi chu ei la hriet naw el thei. Chuong dam chu ei tuok an ta ei ti. A mak khawp el. Chuleiin chun vawisun hin unau dit tak el hai, hi hripui inleng mek laka hin Pathien chun a mi hum thei a nih. Lunginzing ding ei ni naw ti ei hriet zing sa sain, hi hripui le annawleh ram pumpui el national lockdown ei thaw vawng. Nepal khawmin an thaw, ei India ram ṭhenawmhai, Bangladesh khawma, Sri Lanka khawma thaw, Bhutan khawma thaw, Pakistan khawma thaw, Korea khawma thaw, America ram, ram changkanghai po poin an thaw vawng a. Iengtik am hi national lockdown hi knockdown thei ei ta, ei ti aw ti hi kei ka lungril a um a nih. TV-a hi natna thu hi an hril nasa taluo leiin TV ka en phat khawm a kar le minute 2 hmabak ka en pei ta naw hi TV hai. Hi hripui chanchin an hril pei taluo, an insel pei taluo leiin en sawl um ka ti. Chuleiin chun fight sports channel ka en hlak a nih. Boxing ei hang en a, boxing thiem le thiem ve ve incho tuoin an hei bei a. Pakhatin a hei knockdown thuoi chun chu chu a tho ta nawh. A hrat lem a nih. Chuleiin hi lockdown hi sawrkarin a knock down thei ta nawh. America le United Kingdom khawma an knock down thei ta nawh. Vawisun hin hi hripui knock down theitu chu Pathien iengkim thaw thei chau a nih ti hi ei hriet thar nuom um ka ti bawk a nih. Le a bik tak elin vawisun hun hin chu tieng panga chun hun sien la. Hi lockdown lei hin zan khat khan YMA Mamit Sub Headquarter haiin internet-a an sak Pu Suakliana hla phuok thiem tak elin Mizoram buoi 1966 lai vel khawla inthawka inṭan nasa tak ela Mizoram sunga khaw khawm an thaw kha. Grouping, village grouping ei ti khaw khawm an thaw kha thu le inzawm khan Mizo history-a bo nawk ta ngai lo ding. Mizo historian haiin zei hmai tum hai sien la khawm hi lai hin Mizoram history-a hin a chanchina hin khaw khawm sawrkarin a lo thaw a nih ti finfe em em a, hla ropui tak el a lo phuok hi ka ngai a, thiem ka ti tawl bawk a, a vel velin ka ngai a. Chu a hla thu chu hang hril tawi tein ka nuom a. Kan hun tawn zinga khaw khawm a pawi ber mai. Zoram hmun tin khawtlang puan ang a chul zo ta a ti a. Kan hun tawng lai po po chun khaw khawm hi a pawi tak a nih a ti a. Chuong chun tuta hripui inleng mek khawm hi khawvel ta ding chun ei tawn hriet mek a ding khawm hi a pawi tak chu a nih ti hi ka lungrila ka ngaituo a. Chuleiin chun hi hri hi Pathienin a mi sukbo pek huna khawm fak le dawn, economics le insumdawng tanna po po, business po po khawm hin kum iemani zat chu mi nghawng ding a na, khawvel hi a pasie in ei pasie pei ding a nih. Chuleiin chun chuong po po chu ei hmabak chu a nih. Amiruokchu chuong lak chun vawisun hin Isu Krista Pathien Naupa neisun ringtu le zuituhai ni leiin a naw leh hieng po po hi ei tuok hi ei tuok thlawn ti am a nih. A naw leh beidawng takin, lungngai takin, lungzing takin, thlaphang takin ei um sawng el ringawt ding am a nih ti hi ngaithlatu ditum takhai ei ngaituo dingin ei hang dit hmasa a nih. Johan zieka ei ti ang khan Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Lungzing lo dingin a mi ti a, Pathien ringtuhai ei ni leiin Pathienin lunginzing lo dingin a mi ti a nih. Nang le kei hi ei lunginzing lei ringawtin, ei beidawng lei ringawtin ei thaw thei chu a tlawm em em a nih. Ei ram ṭhuoitu le ei hnam ṭhuoituhai khawm an beidawng a, thaw thei an nei tlawm em em. An veng dan ding lampui an thawhai khawm chu a ṭha tak a ni chuong ding am ei hriet chuong nawh. Char chu an thaw thei a nih. Chuleiin chun vawisun hin in lungril lunginzing naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Isu Krista Pathien Naupa, pa neisun neitu le changtuhai ni leiin vawisun hin unau dit tak el hai, lunginzing naw ngei ei tiu. Pathienin a mi umpui, in a mi hum hne a nih ti hi ring ngam dingin ei inditsak a nih. Daniel bung 3-na ei tiem chun thlamuong a um em em el a. Sadrak, Mesak le Abednego hai hin Pathien an ring ngam tlat a nih. Anni neka var le sin lem lem chel khawm ram sunga khan an um a. Amiruokchu Sadrak le Mesak le Abednego ruok chun Pathien an ring a. Lal Nebukadnezzar thupek angin milim rangkachak milim a siem hma an ding ṭhaṭhuon nuom naw a. Pathien siem fawma ding ṭhaṭhuon nek chun hmu thei lo Pathien chu ṭan ngam dingin thu an tiem leiin Lal lungsen a na em em ti. Lal lungsenin meipui a let saria lum lem dingin, siem dingin thu pek dungzui zo chun hi tlangval huoisenhai hi an thlak a. A Pathien thua ei tiem ringawt chun ei hei tiem lem el a, an va huoisen de aw ei ti la chu. Hi lampui an hraw lai hin hi tlangval huoisen pathum Sadrak le Mesak le Abednego hai hi a ram pumpuiin an inthiem naw ding a nih a, a ram pumpuiin an deusaw ding a nih ti khawm chu hre ngei an tih. An lampui hraw a khir khan em em. Amiruokchu Pathien ring ngamtu an ni leiin Pathienin danglam takin a humhim a nih. Ei Bible-in a mi hril dan chun an sam kha hlekte khawm a kang kin der naw ti hmu tlat. A ropui hle. Chuleiin chun Pathien ring ngamtuhaiin an ring ngam a, an zui a. Pathien ring ngamtuhaiin an phur suok leiin malsawmna an dawng hlak a nih ti vawisun hin hre ngei ei tiu a. Chuleiin ei Pathien thuin in lungril lungin zing naw raw se. Hi natna tuta hripui inleng mek neka nasa lem khawm hi ei hmabak khawvel a hung se pei ta lei hin ei la tuok nawk ding khawm nang le keiin vawisun hin hrietna ei nei der nawh. Ieng po khawm ei hma hung tlung sien la, lungin zing naw ei tiu. Pathien neituhai ei nih, Pathien ring betu le zuituhai ei nih, ei vang nei ni ti ring ngam ei tiu. Chuong ang tak el chun ei Pathien hin a mi hmuin, a mi ensuiin, vawisun hun chen hin nang le kei ngaithlatu ditum tak Pathienin a mi humhim a nih, a mi veng a nih, amain ei beidongna le ei harsatna le ei mangangnahai po po hi a mi hum hne a nih ti hi ei hriet thar dingin ei dit a nih. Le ei thupui pahnina ding chun Pathienin ama kohran ditum tak unauhai le ngaithlatuhai po po kuoma vawituk hun hin hre thar inla nuom um ka ti a nih. Chuong a ni leiin ieng huna khawm ei beidongnahai ama kuoma intlun ngam ei tiu. Ieng huna khawm ama kuoma hril ngam hlak ei tiu. Ama chun iengkim el hi nang le kei ta ding hin an ro naw a nih. Nang a ta dingin iengkhawm an ro naw a, kei a ta ding khawmin iengkim el te hi. Aw khai, ei Pathien chun mi pek a phal a nih. A thar tak elin ei sum lam suoknahai, ei fak le dawn zawngnahai po po el khawm hi national lockdown lei hin harsatna ei tuok a. Nitina fak fawm zawngtuhai khawm ei harsatna a nasa tak elin ei tuok seng a nih. Rawngbawltuhai khawma rawng ei bawl thei ta nawh. Chuong ang chun sawrkar thawktuhai khawm a tu el khawm hi harsatna leiin a mi nghawng ta vawng a. Chuong kara chun vawisun hin iengtin am thaw ngei ta, thaw tum hnai ta ngei ta, tum bel ta ngei ta, question lem tak a nih. Chuong kara chun vawisun hin unau dit tak, ei Pathien hi bel tlak a nih. Ei Pathien hi zawng tlak a nih. Ei Pathien kuoma kir ei tiu. Ei Pathienin ieng angin harsatna tuok inla khawm, aw khai, hi natna hin tukhawm ṭi nei naw a, tu insung khawm a lut thei zing laiin Pathien ruok chun lunginzing lo dingin a mi ti a, lunginzing naw ro. Iengkima ṭawngṭai leiin ama kuoma ei hni chun ei dithai a mi humhim thei a nih, a mi pek thei a nih, a mi veng thei a nih ti hre tlat ei tiu. Ei hang en a, tulai khawvel hin lo thei loin hi hripui lei hin natna in mi ropui tak tak ei ti hai a man a, a rapthlak em em el. British kumpinu in Buckingham Palace, khawvela lal in ropui tak pawla ngai, a sunga khawm mi nazawng lut el thei lona, Royal Guards thiem tak tak le khawvela training ṭha popo neitu, veng himtuhai khawma an veng zing in khawm hi hripuiin a ṭi der. British kumpinu dinga khawvel pumpuiin an lo thlir le British mipuiin an en dop dop el Prince Charles ngei khawm hi hripui hin a man a, enkawlin a um a. British Prime Minister, khawvela Prime Minister inlar pawl tak hai le ṭhang khawm hi hripui hin a zem thluk der a nih ti kha ei hriet vawng a nih. Mi lien mi lal tu khawmin a hla nawh. Chuong ding ni sienla, eini hai ro. Amiruokchu chuong popo kara chun Pathien thu sirsan ding le ring ding ei nei, ei vangnei de. Nang le kei hi ei va vangnei de ti hi ei vangneina, ei hamṭhatna hi ei hriet sa nuom um ka tih. Chuong a ni leiin Pathienin, Pathien hnai thar ei ti va, ama kuoma ei dit le ei mamawhai ṭawngṭaina le hniin lawmthu hril pumin ei intlun chun Pathien chun hi lungzingna hmuna inthawk hin, hi beidongna chirdupa inthawk hin a mi kei suok ding a nih ti hi ei hriet tlat ei nuom a nih. Le ei thu a tawpna dingin Sam ziek khan ei hmu a. Pathien chu ei humhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih ti. Nang le kei lunginzing hlak, ei ṭapin, mangna ei tuokin, ei beidongin, ei kurin kuk hlak. Hi hripui el lei khawm ni lovin, amiruokchu chuong popo laka chun lungngaia ei um chang khawmin, ei ṭap chang khawmin, ei mitthli tla chang khawmin, natna rinum tak le ei inrum a, ei enna tieng tieng an thim vawng ta hnung khawmin, Pathien hi inhumhimna tlak a la nih. Pathien hi hratna mi pe hlaktu a nih ti hi vawisun hin hre thar ei tiu a. Lunginzing naw ro. Ei lunginzing tawp khawk lai khawmin, rawn tlak le bel ding an um ta naw, beidong taka lungngai taka ei um lai khawmin, e khai, ama chu ṭhangpui vartu hnai zing Pathien ei nei a nih ti hi iengtik lai khawm hre thar inla nuom um ka ti. Hi la thu, hi Pathien thu ka ngaituo lai chun Pu Thangzarlienin hla lo siem kha ka lungrila ka ngaituo suok a. Ṭhuoitu ropui Mosie'n Kanaan ram a pan laia, zana meipui, suna sumpuia ṭhuoitu Pathien kha a la pangngai zing a nih. A la pangngai zing a nih. A la pangngai zing a nih tia. Hi hla hin Pathien nina danglam ngai lo, Pathien nina det tak el, sukchang ruol lo Pathien, zani, vawisun, chatuon chena danglam ngai lo Pathien a nih ti hi a tarlang thar em emin ka hriet a. Kan naupang sikul kan kai lai khan sap ṭawnga um Hmar ṭawngin kan sak hlak a. Zani vawisun Pathien danglam lo kan tia, kut kan ben thap thap hlak a nih. Chuleiin chun vawisun hun chenin kha Pathien kha a la danglam naw nih. Unaupa Thangzarlien hin Pathien danglam ngai naw ni zie hi hla changa hin voi thum zet a nawnin a la pangngai zing a nih tia lawmum ka ti khawp el a. Chuong ni leiin chun vawisun hin unau dit tak ngaithlatu, ei lunginzingnahai dam, ei beidong, ei mangangnahai popo hi Pathien iengkim thaw thei kuoma intlun ei ta. Ieng angin harsatna ei tuok khawmin, natna rinum tak hnuoia ei inrum a ni khawmin, lunginzing naw ei tiu. Hieng neka hun khir lem le hun harsa lem khawm hi ei hmabakin ei la tuok el ding Pathien kuta um vawng a nih. Chuleiin chun Pathien kotu le Pathien hnaituhai ni inla, Pathienin ei chunga ei ta dinga thil ṭha naw mi thaw pek naw ni. Pathien hi hnai tlak a nih. Pathien hi ring tlak a nih. Pathien hi ko tlak a nih ti hre thar inla nuom um ei ti takzet a nih. Pathien hmangaituhai, ei ta dingin, i ta dingin, ka ta dingin thil ṭha tak a mi buotsai pek hlak a nih. Vawisunin nang ngaia a ṭha naw pal el thei, ka ngaia a ṭha naw pal el thei, amiruokchu Pathienin nang le kei ta dinga lampui a mi siem pek mama hi lo tlo taka, a lo ṭha tak a nih ti hi ei hriet suok hlak. Chuleiin chun ei lungzingna hmun inthokin, ei mangangna le beidongna hmun inthokin ei Pathien iengkim thaw theiin mi hum sien, mi veng sien, chuong ang tak ela ei hmabak hun la hung tlung pei ding khawm, ei lungzingna le ei mangangnahai inthoka Pathien humhimna, Pathien venghimna ei renga chunga a tharin hung tlung pei raw se. Amen. Pathien kuoma lawmthu hrilna ṭawngṭaina nei ka ta. Benediction hrilin hun kharna ei hang siem nghal ding a nih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, in innghil ve ngai lo, iengtik lai khawma mi vengtu, kan lungzingna hmuna inthok dama, kan natna le kan mangangna hmuna inthok dama mi humhimtu le lungngaina beidong chirdup inthuk taka kan um hnung khawma mi kei suok hlaktu kan Pathien, vawisun hun chen ela kan kuoma thu i mi hril leiin kan lawma lawmthu kan hril che. Nang chu kan lungzing laia ṭhangpui vartu hnai zing i nih ti hi iengtik huna khawma ringna nuna kan hun, kan nitin kalchawina, kan inzinna rama hi kan hmang mek lai hin, nangin kan hma zawn pei a thar a thar la, nangma ring ngam dingin, nangma chu inhumhimna hmang ngam pei dinga i malsawmna min dongtir dingin i ṭhangpuina kan ngen che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna ṭhuoina ditum tak chu ngaithlatuhai po po kuoma hin a tharin hung tlung pei raw se. Amen.